بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дийнахьа, бус пайхамара белгалдаьха долаш дола азкараш белгалдоахаш ӀодоагӀаш дар вай. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير яхаш маьл белгалбаьккха бар вай. Къаьстта Ӏуйра ламаза тӀехьа аьлча, малхбуза ламаза тӀехьа аьлча, маьркӀажа ламаза тӀехьа аьлча, дийнахьа иттаза аьлча, дийнахьа бӀаьзза аьлча, дийнахьа цкъа аьнначоа цун маьлаш белгалдаьха дар вай. Иштта тасбихь я шоллагӀа سبحان الله وبحمده яхаш йола тасбихь, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, боарам оттабаь белгалъяьха, вирдаш даь из лелаяьчоа АллахӀа къаьстта маьл луш, хӀана аьлча Къуръан чу АллахӀа из йоах аьнна, Дала йоах Къуръан чу: وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. АллахӀа سبحان الله وبحمده яха йоах. Малх хьалкхеталехьа, малх чубузалехьа. Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьа, малхбуза ламаз даьчул тӀехьа яхар да из. Цхьан метте йоах Дала: وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. Цу аятагахь йоах: سبحان الله وبحمده яха Ӏуйранашкахьеи сайранашкахьеи. Цудухьа пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, из яхара маьл белгалбаьхаб. Цудухьа йоах Аба Зарр ал-ГӀифари, йоах, Даьла раьза хилва цунна. قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар сога, йоах: ألا أخبرك بأحب الكلام إلى الله؟ Аба Зарр, АллахӀа эггара дукхагӀа дезаш йола Ӏамал малагӀа я дӀаала аз хьога. АллахӀа эггара дукхагӀа деза яхача дешай маӀан да: АллахӀа эггара дукхагӀа маьл луш, эггара дукхагӀа маьл луш. قلت: يا رسول الله، أخبرني بأحب الكلام إلى الله. Хьаала сога, я РасулаллахӀ, аьлар. فقال: إن أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. АллахӀа эггара дукхагӀа дезаш дола Ӏибадат да къамаьл. ХӀана аьлча калам йоах цо, багах дӀаоалаш дола къамаьлашта юкъе эггара АллахӀа дукхагӀа дезаш дола къамаьл да سبحان الله وبحمده яхаш дола ши дош да хьона. Из алалахь. ТӀаккха аьлар пайхамара: من قال سبحان الله وبحمده غرست له نخلة في الجنة. Цкъа سبحان الله وبحمده аьннача сага ялсмален чу АллахӀа га дӀа ма йоах. Ялсмален чу АллахӀа га дӀа ма йоах. Цудухьа из деза Ӏибадат да, из даим яхар, из суннат да, доккха хӀама да. А дийнахьа из бӀаьзза яхачоа тӀаккха, хӀана аьлча Ӏа цкъа аьлча из болаш бола маьлашта юкъера маьл ма барий хьона. Цкъа Ӏа моллагӀа йолча зама АллахӀа эггара дукхагӀа маьл луш дешашта юкъера дош да. Цкъа Ӏа из багах дӀааьнначул тӀехьа АллахӀа ялсмален чу га Ӏочуйоах. А дийнахьа бӀаьзза аьнначоа, Аба ХӀурайрата йоах, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال, Даьла Элчано аьлар йоах: ومن قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة غفرت له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. رواه مسلم. سبحان الله وبحمده дийнахьа бӀаьзза оалаш хинна волча сага АллахӀа цо мел даь долаш дола къинош дӀадоахаргда цун тептара тӀара, форда тӀара чопаш миссел из дукха дале. МаӀан фуд цун? Мел дукха къинош мара цо даь деце, дийнахьа бӀаьзза тасбихь яьккхача, йоахаш волча сага юртда АллахӀа уж къинош дӀаязъергда. ХӀана? إن الحسنات يذهبن السيئات, йоах Дала. Ӏа деш дола дикача хӀамаш, Ӏа даь во хӀамаш доаде дӀадоах, дӀадоах яхар фу яхар да? Ӏа во хӀама даьчул тӀехьа малейко Ӏатма яздой, цу тептара тӀара АллахӀа дӀадоаду из. Латташ хилац из. Тептараш хьадийлачул тӀехьа дӀаяздаьр латташ дац. ВаллахӀи, къематдийнахьа хоатташ дац хьона из. Из маӀанашта юкъера маӀан да цун, АллахӀа гешт ду, АллахӀа дӀадоаду яхаш дешай маӀанашта юкъера маӀан да из. Ер Аба ХӀурайра, цхьаькха Абу, е пайхамара асхьабех саг ва Зайд ибн СахӀл яхаш. Зайд ибн СахӀл Ансари, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах. Элчано аьлар йоах: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Хьал цкъа لا إله إلا الله аьнна саг вий, дега чура АллахӀа тешаш волаш, кхы цох вайха а воацаш, дӀакхалха саг ялсмале дӀачухургва из. ومن قال سبحان الله وبحمده 100 مرة, дийнахьа бӀаьзза سبحان الله وبحمده оалаш волча сага, цо из аьлча, كتب الله له 100,000 حسنة و24,000 حسنة, или 124 эзар дика дӀаяздергда цунна Дала. 124 тысячи, хьал. Дийнахьа бӀаьзза Ӏа из вирд даь леладеш хилча, Дала хьадайташ дийнахьа 124 тысячи дика хӀама даздеш ва хьо. قالوا: يا رسول الله، إذا لا يهلك من. ТӀаккха-м тхо цхьа саг хӀалакхургвац хьона, тӀаккха тхо-м цхьа саг жожагӀате хургвац хьона, аьлар оаха. قال: بلى, дера хургвац, аьлар пайхамара. Иштта да из. إن أحدكم ليجيء بالحسنات لو وضعت على جبل أثقلته، ثم تجيء النعم فتذهب بتلك، ثم يتطاول الرب بعد ذلك برحمتين. Амма бакъда, йоах пайхамара, иштта доккхий дикаш дӀа хьадоагӀаргда шоайх маьхьшаре. Уж дикаш ӀотӀатохкаржул тӀехьагӀа лоамаш ловргдоацаш, лоамаш отталургдар уж дикаш совдазделаш. Уж дикаш Ӏооттадаь, Дала шоана ший даь долаш дола ниӀматаш Ӏооттадаь, дустаргда. Дера Даьла ниӀматаш дукха хургда, йоах. ХӀана аьлча мел дукха оаш яхар Даьла ниӀмат аьккхийна долаш дац шо, но амма бакъда, йоах пайхамаро, цул тӀехьагӀа АллахӀа беш ши къахетам ба шоана. Из малагӀа бараш ба? АллахӀа ший ниӀмата ца баь болаш бола хам бий, цунна гешт а даь, оаш мел долаш дола Ӏибадаташ совдаьха, лакхдаьха, цар маьл хьабенна хьавесмалча вахийтар. Цу шки Даьла къахетам кхы а боккха ба шоана, маста яхача маӀанашта тӀехьа кхы а шоллагӀа кхаъ ба из. Цу хӀаман ӀотӀабоагӀаш ба. Цу шки иштта дезагӀа дола зикарашта юкъера зикар да. Сахьихь цӀена хьадис да ер. Имам Муслима дийца хьадис да ер хьал. Значит, 124 тысячи дика Ӏояздар хьона АллахӀа, سبحان الله بحمده дийнахьа 100 Ӏояьлча, кхы аттагӀа болх хургбий, кхы аттагӀа болх хургбий. Цхьаькха метташка цох хоттаденна хьадоагӀа, цун маьл база хилар белгалдоахача метте хоттаденна доагӀа, Аба ХӀурайрата йоах из, Элчано: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن. Хьажал, йоах пайхамаро, хьал ши дош да шоана, йоах, чӀоагӀа. Метта дӀаоалаш чӀоагӀа атта, хӀана аьлча سبحان الله وبحمده моллагӀча сага отталуш, атта оалаш да из. ЧӀоагӀа АллахӀа дукха дезаш, Дала чӀоагӀа маьл луш, мизан тараза чӀоагӀа деза хургдолаш ши дош да шоана: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Иштта аьннад пайхамаро хьал: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Цу тайпара Ӏа яхача, из бӀаьзза геттара а дукхагӀа маьл хул хьона цох тӀаккха. Ер имам Бухари, Муслима дийца хьадисашта юкъера хьадис да. Цхьаькха къамаьл йоах пайхамаро, цу тасбихьа маьл белгалбоахаш, йоах пайхамаро. Ер Ибн Ӏаббаса дийца къамаьл да: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله وأتوب إليه. Иштта Ӏа оале, йоах хьал: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، أستغفر الله وأتوب إليه. Иштта цу диъ дош Ӏа оале, йоах. Хьал من قالها, цкъа из аьннача сага, كتب, дӀаязду из Дала къоабалде. كما, цо аьннача тайпара. Маьл, ер цо аьлча, малейкаша маьл дӀаязбац. Укхо аьннача тайпара дош ӀотӀаязду. ثم علقت بالعرش, из дош даха-дахе Даьла Ӏарша дӀахотталу. لا يمحوها ذنب عمله صاحبها حتى يلقى الله يوم القيامة وهي مختومة كما قالها. Къинош дукхе, къинош доккхе мара цо ца дарах, из дош дӀадоадеш дола къа хӀама дергдац. Даьла лаьво ва, Дала лорадолда вай, керастал цо ца дой. Къематдийнахьа из хьавеначул тӀехьагӀа мухӀар тоӀадаь а долаш, цо аьннача тайпара из латташ хургда-м, цун маьл бизза АллахӀа лургба, а цун маьл тӀа хьо хӀама аьларий хьога. ХӀана аьлча цун маьлах тӀехьа кхувдалуш цхьа къа да а ма дац. АллахӀа Ӏамал даь къиношта гешт дергба тхона, цу тайпара из дош а яхаш хилалахь. Цхьаькха метте йоах пайхамаро: سبحان الله وبحمده яхари маьл белгалбоахача метташка: الطهور شطر الإيمان, йоах. Ламаз эцар дий, цӀено лелар дий, нийсса ах иман да хьона, йоах. Ах иман да хьона. والحمد لله تملأ الميزان. Цкъа Ӏа الحمد لله аьнначул тӀехьагӀа, цунна Дала луш болча маьло мизан таразкад хьалдус хьона. Хьал мизан таразкад ворхӀ сигале ворхӀ лаьтта Ӏочу къайладоаккхаш дац кхо. Хьал мел боккха маьл лу хьона Дала Ӏа الحمد لله аьлча. وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض. سبحان الله وبحمده Ӏа оале-м, سبحان الله والحمد لله Ӏа оале-м, шозза мизан таразкад хьалбуззалда хьона Дала хьона луш дола хӀама. والصلاة نور, ламаз делаш, ламаз Даьла нур да шоана, хӀана аьлча даим дег чу иман нур цо совдоахаргда шоана, каш цо сирда доахаргда хьона, махьшаре нуре хургья хьа, сиртӀен дехьа воагӀаш хана сирда хургья хьона яха маӀан да цун, ламаз нур да хьона яхар. والصدقة برهان. Ӏа луш дола сагӀа дий, хьо боккъонца къематдийнахьа Даьлах тийша хинна хилара доказательство я хьона. ХӀана? Хьо дуненгахь хинна валаре, хьайна Дала хьаденна дуне на завтра яхаш, кхоана яхаш дӀатеддацар Ӏа. برهان. والصبر ضياء. Дала техача бала сабар дар а. Ӏибадатах вовх ца вохуш сабар деш латтар дий, из геттара хьо къой нурал чӀоагӀа да хьа ضياء. Хьал, бетти нур оал вай, малхи сердал оал вай. Хьал ضياء сердал я хьона из. Нур яхачул чӀоагӀа я хьа сердал. Из геттара чӀоагӀа да хьона. والقرآن حجة لك وعليك. Къуръан-м е хьогахьа хургда хьона, е хьона духьал хургда хьона. Къуръан Ӏа дийша дале, цунца Ӏамал яь яле, цо кӀалхарвоаккхаргва хьо. Ӏа из дийша дале, цунца Ӏамал яь еце, цо чутохаргва хьо, яха маӀан да цун. Цу иштта хилалаш. فكل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. ХӀара саг Ӏуйранга воалл шоана. ЦаӀ ший дегӀ дехке хул. Е дуненах, е къематденах. ЦаӀ ший дегӀ кӀалхардаьккхе хул дуненах, цаӀ ший дегӀ хӀалакде хул. Шоаш малагӀча чу халаш, аьлар пайхамаро, رواه مسلم, дийца хьадис да из, цудухьа тасбихьаш яхалаш, тасбихьаш яхалаш дукха. шо سبحان الله وبحمده шо дукха яхаш хуле, дегӀамаш кӀалхардаьхачарех хургда шо, къиношта Дала гешт даьчарех хургда шо, яха маӀанашта юкъера маӀан да цун. Цо хоттаденна цхьа къамаьл йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: أحب الكلام إلى الله أربع. АллахӀа эггара дукха дезаш дола къамаьлашта юкъера хӀамаш диъ дош да шоана, йоах. Из диъ дош даим яхаш хилалаш. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яхаш дола диъ дош яхалаш, из диъ дош оаш яхе, АллахӀа эггара дукха дезаш дола хӀама из да шоана. Цхьаькха метташка Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, из диъ дош дувцача метташка, Дала йоах Къуръан чу: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Ер дезали, бохами, къонгаши, хьа болх, ер-м дунен хӀамаш мара дац хьона, ер дӀадаргдолаш хӀама да. باقيات الصالحات, даим юхе юсаргйолаш йола цӀена Ӏамалаш я, йоах. Уж АллахӀа гарга дикагӀа я шоана, маьл боккхагӀа ба шоана. Уж малагӀа да аьлча, ераш да уж, йоах Пайхамаро. ХӀа? Къуръан чу цу аятагахь дийца الباقيات الصالحات яхараш, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر яхаш дола диъ дош да. ТӀаккха къаьстта вайна цох хьалаьцар фуд? سبحان الله وبحمده яхаш дола дош. Цкъа аьлча Дала мел боккха маьл лу, дийнахьа 100 из яхачоа мел боккха маьл лу, а 100 яхачул вазагӀа ва, 200 яхар цул вазагӀа ва, 300 яхар цул вазагӀа ва, 400 яхар. ХӀана аьлча, дукха Даьла хьехаве аьнна дика, аьнна диций? واذكروا الله كثيرا. Дукха Даьла хьехаве. А эггара кӀезигагӀа дукха яхачун количество я 300 раз хила езаш. Цудухьа سبحان الله وبحمده 300 раз, لا إله إلا الله 300 раз, أستغفر الله 300 раз, из вирдаш дий, оцу цигачара хьааьнна да из. Даьла Элчано йоах, Дала йоах аьнна, маьлаш белгалдаьха къаьстта хьадис да из. АллахӀа ше дукха хьехаваьчарех долда вай, Дала из тасбихьаш яха, уж вирдаш леладе Дала товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.